И веќе позлюди, мој име Matex, ви се супете постанати дел Matex Squada. Danas radimo pregled 131. epizode Dragon Balla Super. Ako niste gledali 131. epizodu, nemojte ni gledati ovaj video sadrži spoiler. Koji svaki drugi početak je težak. Sada snimi me ptičica i smješak, blicevi bljesak, fanovi u transu. Svaki pruža ruku, svaki skida kapu. Nikad copy paste, znači sve je moje. Idem prema vrhu, znači pravi potez. Kako vrijeme ide. Na početku smo vidjeli 17-icu i Frizu kako se bore protiv Jirena. Zatim Jiren pada, ali ga to pohrabruje i daje mu nadu za pobjedu. Frizi i 17-ica su u iznemoglosti da zadržavaju Jirena. Goku ustaje i pomaže 17-ici i Frizi. Frizi i Goku stupaju u borbu protiv Jirena. 17-ica gađa Jirena blasterima. Goku se pretvori u Super Saiyan 1, ali samo na kratko. Jiren, Friza i Goku bivaju izbačeni iz ringa. 11. univerzum biva izbrisan, došlo je vreme da 17-ica izabere svoju želju. Njegova želja je bila da svi univerzumi bivaju vraćeni. To je začudilo sve. Zatim Grand Prix je naredio Super Shenronu da ostvari tu želju. Svi univerzumi bivaju vraćeni. Vidimo sve na zemlju kako slave, zatim Goku i Vegeta stupaju u borbu i tu se završava epizoda. Za što više detalja pogledajte epizodu. Hvala na gledanju, ako vam se svidio video, lajkujte ga, a mi se vidimo. Pozdrav!